San Juan Kapitulo 17. Kalpasan ti panang isao ni Jesus iti daytoy, timangad sa dilangit. Ama, kinunana, dimtengan ti oras. Itanok mo to'y anak mo, tapno itanok na kamat. Taynik kam iti panakabalin nga agturay ka dagiti amin na tattao, tapno ikan namat iti biyag nga agnanayon dagiti amin nga inted mo kenkwana. Ket ti biyag nga agnanayon, iso daytoy, ti panakaammo dagiti tattao ken ka, asika ti kakaisuna apud no a Dios, ken ti panakaamuda ken ni Hesukristo nga imbaon mo. Inday dayo ka dito'y daga. Linipas ko ti trabaho nga inted mo nga aramidag. Ama, itanoknak ita iti imatang mo, kasi ti panangitanok mo kanyak iti addak iti dinnam, sakbayan na parso daytoy lubong. Impakaammo ka kadagiti tattao nga inted mo kanyak dito'y lubong. Kukwam ida, ket inted mo ida kanyak. Tinungpal dati saom, ket ita, amudan ang naggapuken kadagiti amin nga inted mo kanyak. Inted ko kadakwada ti mensahe nga inted mo kanyak, ket inawat da. Amuda apudno ang naggapuak ken ka, ket patyenda nga imbawnak. Idawdawatak ida. Saan ko nga idawdawatan ti lubong, no di ket dagiti tattao nga inted mo kanyak, takukwam ida. Kukwam amin akukwak, ket kukwak met amin akukwam. Ket maidaydayawak kadakwada. Ita, umayakon ken ka, nasantuan nga ama. Awanakon iti lubong, nga maddada iti lubong. Aywanam nga rot ida, babaan iti panakabalin tinagan mo nga inted mo kanyak, tapnog may maysada akas kadata. Bayat ti kaaddak kadakwada, inaywanak ida, babaan iti panakabalin tinagan mo nga inted mo kanyak. Sinalaknibak ida, ket awan ti ure may sa kadakwada ang napukaw, malaksid day di tao ang naituding ang mapukaw, tapno matungpal tinasantuan a surat. Ita, umayakon ken ka, ket sa uwak dagitoy ditoy lubong, tapno adda kadakwada tinan-anay aragsak ko. Inted ko kadakwada ti saom, ket ginura ida ti lubong takas kanyak, saan da at tagalubong. Jak dawatan nga ipanaw mo ida dito'y lubong, no di ket sa laknibam ida iti managdakdakes. Saan da at tagalubong akas kanyak. Pasantum ida babaan iti kinapudno. Ti saom isutpudno. Kasi ti panangibaon mo kanyak dito'y lubong, kastamat ti panangibaon ko kadakwada iti lubong. Gapo kadakwada, idaton ko ken ka to'y bagik, tapno mapasanto damat iti kinapudno. Saan lang nga isisuda ti idawdawatak. Idawdawatak met dagiti mamati kanyak, gapo iti mensahe da. Ikarkararag ko nga agmaymaysada amin. Ama, addada ko makadata, akas iti kaaddam kanyak, ken iti kaaddak ken ka. Agmaymaysada ko ma, tapno patyon ti lubong nga imbawnak. Inted ko kadakwada ti dayag nga inted mo kanyak, tapnog may maysada akas iti panagmaymaysata. Adda kadakwada, ket adda ka kanyak, tapno naan-anay ti panagmaymaysada. Iti kasta, mamuan ti lubong nga imbawnak, ken kastamat ngay item ida akas iti panagayat mo kanyak. Ama, inted mo ida kanyak, ket kayat ko ano sa dinuman ti ayan ko, addadamot ko masadyay tapno makita dati dayag ko. Wen, ti dayag nga inted mo kanyak, tainayatnak sakbayan na parso ti lubong. Nalintag nga ama, sana ka ngam amo ti lubong, ngam amamu ka, ket amuda nga imbawnak. Impakaamu ka kadakwada, ket jak mamingga amang ipakaamo, tapno ti ayat mo kanyak, adda kadakwada, ket adda akmat kadakwada.